Professor Dr. Sasidana Gratuji. You are welcome to our meeting. Before we start ceremony for the current setting of something like a talk, I want to invite the new Prabhu Sri Brahma to please pay homage to the Buddha, please. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิธัมมังยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะกะรังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะGood morning, everybody, especially Professor Dr. Shashi Dananda Joshi, the member secretary, IEG NCH India, and Professor Dr. Amanjit Locha, from the General Secretary, ICCH India, and all guests. You are most welcome to Mahajulanapon Rajavidyala, Chiang Mai campus. Today we are very warm to your coming to visit our university. Because of yesterday, also we have to sign MOU with the most venerable Dr. Prat and Thamma Vajradabandit, Rector of Mahajulanapon Rajavidyala in the Ayutthaya already. And I am a Professor Dr. Pabhu Sri Brahma Director of Academic Affairs in Mahajulanapon Rajavidyala Chiang Mai campus. On behalf of Vice Rector for Mahajulanapon Rajavidyala Chiang Mai campus, today we have another work. That's why he let me to welcome to all of you and guests to visiting our university. And we are also very happy all of you to come here and most welcome to Chiang Mai,
Mahachulalongkorn Rajavidayalaya, Chiang Mai campus. And thank you very much for your coming. Dr. V.C. Kosupo, the head of graduate school, to discuss and to say speech. Thank you. Thank you very much, Venerable Prabhu Bolo Assistant Professor. So, concerning about our program, we especially like to inform you about the beginning or the background of the project. In the time, it's about, I think it's about 5 years back. In 2017, Professor Soni came with Ajahn Amarajiva, and we organized our academic seminar on what it was at the time. And from there, we talked about how the people in this area research about the manuscript, especially for the knowledge of cultures, language, and many things concerning, especially for community in Buddhism and some other belief like from the influence from Brahmanism. From that, we got many scholars from Jangwat, Phrae province, what should mean also presents about how to keep the manuscript. It's about 100 years ago. Venerable Kuba Kanchana Thera, he went many places to correct about the manuscript around the Langan area, and also try to copy many copies and keep there in Wat Sumen. So Wat Sumen at the time, in this day also they are proud as this, the biggest place to preserve our manuscript in Langan in this time. But concerning about program also, in Chiang Mai province, we have many groups to do the same work. Like in Chiang Mai University, we have institution for social work. We got the Center for Manuscript also in Chiang Mai University. At last time, I showed you in Delhi at the time. While I was deputy director of research institution of Chiang Mai University. And also we have another places we keep in Rajapat University. Rajapat University also they keep a lot of manuscript. We both type MOU to each other to do the same work. That's why it's at the time when Sony came here and he knows about that. And I said to him that, okay, sir, if we want to renew some like the manuscript, what can we do? He and project said, oh, in Delhi, it's about Indira Kati International Quality Arts. Do this work. So if you are available, you can go there. That's why they invite me in there in 2018. And in January to February. And after that, on that time also, organized about the meeting there. I can't say because we got one venerable Prabhu Pipitsuta at the time, about the expert. He urged us to do this project. And also run by the venerable Kru Sunthor Sakapinit Delisman, who passed away during our program. So it is the beginning. After that, we keep in touch with each other. I went to Delhi. I was welcomed by Director Professor Dr. Satidana Joshi. He took care of us about 2 weeks in India. I learned a lot from him. That's why it's the beginning of to come and signing for our MOU between Chiang Mai University campus and also for national manuscript missions for manuscript in Indira Kati International Quality Arts. And so yesterday also I have seen whatever we dream is comes true now.
So I thought that from this is the beginning. We can continue our task to perform whatever we try to do mutually from both parties, from even from Chiang Mai campus and for Vidyarakaji International Campus. Here is by Professor Satya Joshi and helping by Dr. What can we do? In the beginning, I want to know about the task and the work of the in India. It's about the manuscript business in India in Vidyarakaji International Campus. And why you have to take care of this manuscript? And after that, if we can get some help from you, what can we do? So I want Professor Dr. Satya Joshi to share about his experience to do his work in India, and also whenever we came here to Thailand, after we have the machine and we have some we start to do that, we can do for our movement. Okay. Maybe I think so. You speak in English, and I will ask Ajahn Joshi. Oh no, Ajahn Amarachi, what to translate it to Thai. You can do that. Oh, many colleagues can do understand that. Okay, so Professor, take your time. Yeah, English. Don't think worries about that because of I think in the online also they also can understand in English. Namaskar. Asatoma Sadgamaya Tamsuma Jyotirgamaya Mrityurma Amritamgamaya. Most respected, the Honorable Director of this campus, Professor Physics, other dignitaries, respected faculty members, students, and scholars. I am indeed privileged to be here in the Dana area, especially the Chiang Mai campus of Mahacharanapal University, which is the cultural capital of Thailand. The entire heritage and culture of Thailand supposedly flows from this holy land. So I have come here to offer my prayers and regards to this holy land, and I feel privileged and blessed to be here among persons, sadhaks like you, who are yogis in the modern times and who are the real messengers of the holy God. Indeed, it was a great occasion for the Indira Gandhi National Center for the Arts, National Manuscripts Mission, working under the aegis of the Ministry of Culture, Government of India, to sign an MOU with your prestigious institution, because this is not only an MOU between two institutions, it is the revival of the assurance of preserving rich cultural heritage of both the countries. India and Thailand has so many things in similarity, like our God, like our prayer, like our way of thinking, like our behavior in the family and the society. That the responsibility of not only preserving this culture, but also enriching this culture further for the coming generation becomes a larger responsibility of both these countries. So yesterday's memorandum of understanding is a historic step in furthering the relationship, strengthening the relationship between the two cultural institutions, cultural societies, India and Thailand. Especially when we talk of Chiang Mai, it is really the treasure of rich Thailand. It needs to be shown, it needs to be understood, it needs to be studied by the entire world. And that is why, as Professor Fisit has rightly said, when he visited IGNCA in 2018,
we were more than eager to sign the ceremony. Unfortunately, because of COVID, we couldn't do it for the last 2 years. But we were committed and we were strongly ready to do this ceremony as fast as possible so that we can start the work here at the China campus. In our India, I think there must be a tradition in Thailand also. When a daughter is married to some other family, the father or elders of the family go to that family to see whether this family is really good for my daughter or not. In the similar way, Professor visited Indira Gandhi National Center for the Arts to see whether this institution is really capable of taking care of my manuscripts or not. It's a very good gesture, and I appreciate that gesture. And we are happy that Professor Visit found institution worthy of doing this job. As we all know, India has a rich manuscript treasure. When we say manuscript, it is anything which is more than 75 years of age, and it is preserved for the sake of knowledge. It is not only a document, it is the treasure of knowledge, it is the treasure of heritage. That is why the manuscript is known as manuscript. India has the richest treasures of the manuscript. It is assumed that more than 10 million of manuscripts are available in the known resources. When I say known resources, it means archives, museums, libraries. But there are plenty which are there in unknown resources or the resources which have not been even tapped today, like the mandirs, the mathas, the monasteries, and the masjids. Where a rich treasure of manuscripts is available in India, which has not been tapped. So if we count that, and even in the private possessions, like people have manuscripts collected through their ancestral heritage, and they have more than 10,000, 15,000 manuscripts at their home. So if we calculate all, it would go beyond 20 million in India itself, which is much more than the entire manuscript treasure available in the whole world. And that is why National Mission for Manuscript was established in India to take care of those manuscripts. Over 45 lakhs manuscripts have been already digitized by the National Mission for Manuscripts, and more half of them have also been uploaded on the website for the benefit of the scholars and researchers who would like to take advantage of that. When we talk of manuscript, we also take care of the manuscript in a different way. We established Manuscript Conservation Center and Manuscript Resource Center, known as MRC and MCCs. Right now, in India, we have 50 MCCs and 57 MRCs available in different parts of the country. We also know that India has more than 40 such institutions which has a rich treasure of manuscripts, say more than 10,000 manuscripts in different parts of the country. Oriental Research Library, you might have heard about, which is available in Mysore, or Oriental Research Institute, which is in Baroda, Saraswati Mahal Library, and such other institutions which have a rich treasure of manuscripts in India. The National Manuscripts Commission, working under the aegis of Indira Gandhi National Center for the Arts, takes care of these manuscripts in two ways. One is digitizing these manuscripts and also conserving these manuscripts. We are not interested in keeping these manuscripts with the ICNCA until unless it is being requested by the manuscript possessing institution. We try to teach, we try to build the capacity so that enough awareness is generated among these institutions, especially the youngsters, to take care of this rich cultural heritage. Because when we say that we have rich cultural heritage, the strong evidence could be drawn only out of the treasure available in the manuscript, because it speaks of volumes about our ancestral wisdom and intellect through the ages. So that is why we do that kind of a preservation and conservation, and then we do the capacity building and make them available for the researchers to study through the website, through the digital media. For this purpose, this project, we have also identified manuscripts available in Vietnam also, and we are also very soon signing an MOU with Ho Chi Minh University so that we can further this objective of strengthening the manuscript treasure,
spread around the world. We have also done a remarkable work of reproduction of Mongolian kanju, which was available earlier in the 1970s, which were destroyed. We were lucky to have the opportunity to retrieve those Mongolian kanjus, and we are happy to share this information that despite of COVID and despite of shifting of our entire campus, we could complete this work within the given time frame. And by 31st of March, we could print all 108 volumes of Mongolian kanju. It's a huge bulk of huge treasure which is being transported to Mongolia and Russia, especially places where we have big monasteries, large monasteries. That project is a privileged project, and IGNCA feels blessed to have completed this project by the grace of God. We are also trying to train students, especially as far as the manuscripts are concerned, like Pali, Brahmi, Sarada Lipi, Prakrit Lipi, and other scripts. So we are doing those kind of training programs. We have also started a few diploma programs in manuscript and bibliography to train youngsters in these fields, because we strongly believe unless we train youngsters to take care, I think this treasure is going to be deep danger. As the Honorable Rector yesterday also expressed his feeling with deep empathy that unless we train our students, we train the younger generation, maybe who knows, tomorrow someone else will take away these manuscripts. So we have to build resources within ourselves. So we have also designed 2 courses in manuscriptology and bibliography, which are diploma courses, which are being done after the graduate degree, so that students are aware of the basic nuances of this science and they are trained in this. In fact, the important factor is that we need to generate interest among the youngsters to sort of take training in the field of manuscriptology and bibliography. As member secretary of IGNCA, as the head of the institution, I have also taken a pledge to build this kind of an awareness among the institution. And so far, I have delivered more than 20 lectures in different universities and colleges to generate awareness among the students about the treasure related to manuscript. Here in this project also, we intend to sort of build that kind of a momentum within the institution. And that is why, rather than completing the entire work on our own, we are trying to sort of build resources within this university so that youngsters come forward and take care of this project in the future. As of now, we have already planned the equipments and materials which will be shipped directly to this institution by the end of June. Once those equipments are here, we will send our staff, trained staff, maybe 10 or 15 people. They will come here, they will stay within this campus and sort of establish a routine. Once the lab is settled, then we will start the training to the students. There will be 2 types of training. One is related to manuscript conservation, which is an important science. And though we must be having some course in conservation. If we do not have, kindly let us know so that IGNCA will be very collaborative for giving you conservation, maybe preventive conservation, which is the most important thing. We will preserve our documents, especially manuscripts and other artifacts. Another thing is to digitize and scan the manuscript and sort of record and store these manuscripts on a digital form. So for that, we will also install scanners, and those trainings will be imparted by our experts to the students and the scholars who are interested to do this. Maybe we can also train some trainers who can take forward the task of training, and maybe they can train people in different parts of the Lana state, so that wherever we have the treasure of manuscript, we can also sort of ask them to take digitize these manuscripts here at this center. Let us hope that there are manuscripts available and they are being preserved by the persons who have manuscripts in their personal possessions. So it is our sincere job and responsibility to motivate those people to sort of come forward and give the manuscript treasure to us, in fact, the university, so that they can take care of this too. With this hope that it is going to be a very big step in preserving the heritage,
digitizing the Hindi for the next generations to study, understand about the rich cultural heritage and emphasis, we can move forward with confidence and mutual understanding. This MOU, although it is a notional MOU for the preservation of these manuscripts, but I am hopeful that we would also be collaborating in more ways, like training, like manuscript training. We are ready to do some training on Pali manuscript if you want. We can also start some courses in manuscriptology and paleography. We can also start courses in preventive conservation. We can also start some courses in digital cataloging. These are all emerging sciences in which IGNC has some kind of a specialization. And definitely, with the collaboration, we would also be benefited and grossly enriched. So we go together hand in hand a long way. It is really a pleasure for us to be here. I must thank Mani Suniji, who has been here, inspirational to start this project. I must also thank my colleague, Professor Amarji Dosan, who has been instrumental in making this MOU happen. I know he had terrible problems, health and professional problems. Despite of all that, he could make it. I must thank the Honorable Director, Professor, all the colleagues at the Mahachodaram University for giving us this opportunity to be here and do this collaboration. Namaskar. Before Professor Dr. Amarji Roshan will lecture, I would like to invite Dr. Kisiko Suko to conclude what he said, saying he is speaking to make the people here or the guests to understand online also. Like I would like to invite Dr. the conclusion. We speak in Thai. Yeah. You can speak Thai. Oh no. Okay. ท่านอาจารย์ดร.สชิดานันทชูชีพท่านก็ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่ขึ้นมาทำงานตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับที่อินเดียเองก็ทุกภูมิภาคของอินเดียก็มีภาษาของตัวนะครับในแต่ละสเตทแต่ละส่วนแต่ว่าการที่ลุกขึ้นมาใช้คำว่า preserve มาถึงการมารักษาคือเก็บเอาไว้กับการคำว่า reserve ก็คือการอนุรักษ์นะครับ2-3 งานตรงนั้นมันไม่ใช่แค่การไปสำรวจmanuscript ก็คือเอกสารตัวเขียนจะเป็นใบลานหรือจะเป็นเปเปอร์ว่าเราเรียกว่าเป็นตัวปั๊บนะครับเท่านั้นจะต้องมีการไปรักษาเอกสารต้นฉบับในระดับนึงแล้วก็ทำกระบวนการถ่ายเป็นดิจิทัลนะครับถ่ายเป็นโฟโต้แล้วการถ่ายนั้นก็คงไม่ใช่ว่าถ่ายไปธรรมดานะครับคงจะต้องใช้ระบบในการถ่ายเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการนำการถ่ายดิจิทัลนั้นไปใช้ประโยชน์ทางด้านวิชาการทางด้านองค์ความรู้ในด้านต่างๆท่านอาจารย์สาธิตานันทาท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่ากระบวนการทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับมันจำเป็นจะต้องมีผู้ที่ทุ่มเทอุทิศให้กับการทำงานว่าในระดับในรุ่นเราเนี่ยอาจจะไม่มีแรงเราจำเป็นจะต้องสร้างคนรุ่นใหม่ที่สนใจขึ้นมาซึ่งทางสถาบันอินดิราคารทีก็มีกลุ่มมีงานที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของmanuscript ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำองค์ความรู้ไปใช้ทางด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นการวิจัยหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งการทำงานตรงนี้ของสถาบันผมได้ไปดูมาท่านบอกว่าผมได้ไปดูผมไปขึ้นนะครับว่าท่านได้ทำงานเป็นระบบอย่างดีมากจะค้นอะไรได้อย่างรวดเร็วหลังจากตรงนั้นมาก็เห็นว่าถ้าเรามีคนของเราพร้อมนะครับที่จะทำการรับการฝึกอบรมจากทางสถาบันซึ่งใน MOU ก็บอกกันว่าสถาบันจะให้การเทรนการฝึกอบรมแล้วก็เราก็คงพูดกันไม่ได้ว่าในภูมิภาคแถบนี้นะครับเราก็ได้รับอิทธิพลความเชื่อวิธีปฏิบัติทางด้านศาสนาไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตลาตินพราหมีอักษรโบราณต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีปรากฏอยู่ในบริเวณแถบนี้แม้กระทั่งไปประเทศเวียดนาม
ซึ่งท่านกำลังจะไปทำเองอุ่นร่วมกันกับประเทศเวียดนามที่เมืองอันและเมืองจีนดังนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยของเรานี้นะครับเราก็คงจะต้องเตรียมคุณก็คือเตรียมคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวิชาการจะต้องมีคนที่เข้ามารับสารต่อเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้แล้วก็การจะฝึกอบรมในแต่ละเรื่องนั้นอาจจะต้องมีการคัดเป็นเรื่องๆไปเช่นการเก็บรักษากระบวนการ preserve ทำยังไงกระบวนการ preserve กระบวนการที่ถ่ายรูปเป็นยังไงแล้วก็กระบวนการจัดระบบเพื่อที่จะนำข้อมูลขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตจะต้องทำยังไงซึ่งตรงนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับการศึกษางานในเชิงวิชาการในวงกว้างไม่ใช่เฉพาะของเราอย่างเดียวเราจะเปิดให้โลกทั้งหลายได้รู้ว่าเรามีมรดกอะไรที่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านได้พูดไปและสำคัญที่สุดที่ท่านพูดไปก็คือว่าในช่วงระยะเวลาของการทำเอบุญที่เหลือนะครับตรงนี้ก็พยายามจะทำให้ภารกิจนี้บรรลุเป้าหมายมากที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่ามันดำเนินไปด้วยดีเนี่ยเราทั้งสองประเทศก็อาจจะได้ทำการร่วมมือกันขยายพัฒนาที่จริงท่านพูดเยอะกว่านี้นะครับแต่เราเอาประเด็นหลักๆก็คือว่าท่านชื่นชมนะครับว่าดินแดนล้านนาดินแดนประเทศไทยแห่งนี้มีเอกสารที่เก็บเอาไว้ตามมาตรการมากมายเอกสารที่เก็บนั้นไม่ใช่เฉพาะอยู่ในวัดแต่มันอยู่ในบุคคลมันอยู่ในสถานที่ของส่วนตัวหรือทางล้านนาก็มีเยอะนะครับที่เป็นเอกสารส่วนตัวเอกสารส่วนบุคคลซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้เข้ามาทำงานร่วมกันตรงนี้ในฐานะที่สถาบันIGNCE นี่นะครับเป็นสถาบันหลักของประเทศอินเดียมีความรู้ความสามารถในระดับโลกจะสามารถในระดับมาตรฐานโลกก็จะได้มาดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราได้เดินทางไปสู่เป้าหมายและสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อได้ทำงานร่วมกันตรงนี้เนี่ยนักวิชาการทั้งสองสถาบันก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันมีการแลกเปลี่ยนกันในทุกเรื่องและท่านก็จะส่งทีมมาเทรนพวกเราต่างมารับขึ้นอยู่กับว่าโปรแกรมเราต้องการอะไรซึ่งตรงนี้เราจะต้องคุยกันในรายละเอียดครับนี่คือขอบพระคุณท่าน I try to summarize in a book you say but maybe not completely for that if I miss some any topic อาจารย์ all okay thank you very much the next for our program I want to remind you again before the COVID-19 situation, Ajahn Amarachi came here with Dr. Shah, is the staff of Professor Sachidananda. At that time, Ajahn Apirom Siddhakam, he acting for academic affair at the time. He welcomed us for that one, so I invite for that case. So Ajahn Amarachi, after this, what is your project to deal with us and also please guide us what to do in the next, please. Namaskar, Bhagavad Gita. This is a great honor for us to be here with respected Professor Dr. Sachidananda Joshi. Without him, we cannot dream of today. When our Guru, Swamiji came, he took the lead from you people. How to do, where to do, is how to do and where to do, both go to him. After he returned, he invited him to discuss. And it happened, we have this kind of situation like Rajakan. Lots of issues is there. Writing, change the word, change his word. Finally, he can succeed. So I give full credit to him for this achievement. I just go to my memory lane. I came for celebration of 700 years of Chiang Mai in Khao 1996. At that time, I saw in one institute in Chiang Mai, the Mocho, one room, Achan Bali, is now in Bangkok. Just in Bangkok, 78 years old.
and Ajahn Bali and one Farang, Ajahn German, Ajahn Hanspet. Both are sitting there and doing classes. At that time I stay Chiang Mai 2 months. So I go every afternoon to see what they do. Ajahn Bali is reading and he is helping the translator by German. That time I was doing diploma in Pali language at the Mahesh Tiwari ji in New Delhi University. I said with them, I find some mistake in translation. Normal, not very special word. And this translator made me sit down longer and argue with Ajahn Bali. Ajahn Bali, his name is himself Pali language. So he said, my name is Amon in Thailand, as you know, given by Mom Chow Suwata did this school. He gave me this name, Amon. When my teacher brought to the brother of the king, he gave me name Bishop Thailand. So Amar Jiva, he made Amon, Amon Chief. Then he said, you're Amon. So from that day I became Amon. But that is a different story. But coming back to the state, I saw why India cannot do the Sanskrit translation helping. We have many scholars in India that time. They can help because expression is Asian, our civilizational link, and we can know like somebody is it Marana Bhav? See, this beautiful word was being translated by him as sad demise of the person. I said, no, it cannot. This beautiful language of Pali in Lana needs special care. So this is the beginning of my thinking about Lana. And then I learned what is Lana. I did not know before. This dream took so many years to translate into reality only because of two people. Chanswani and Ajahn. If they have not come in my life, it would not be. All credit goes to these two people. We are only medium, Tamada. But the main work is by these two people. Secondly, I have spoken yesterday. This machine is not simple machine. The total digital lab is $200,000, songs and all project. It's not photocopy machine. It's very special. Where you can train your people, select your 10, 15 people, they will send a team to help. So we don't want to be like European people that I come and I learn, I speak and make a copy and go back. We want to make your heritage continue in the mind and knowledge by local young scholars. Okay, we can get a copy after this, but more important is to give you, and the machine will belong to you. We don't take that. So it's not only Lana, another area also you can encourage people to bring. So this is the dream plan, as you know. Everybody online, I get something. Here I want to remember one more person, which is very sad, Ajahn Sane. He passed away. And I offer my condolence because he was very happy last time. And he came up to the aircraft in the airport to send us. And he said, hold me hand. And he sat near Ajahn Sane. Sir, he had done a service to us, we cannot. Ajahn, he's not here, no? What is the name? The old man, I forget the name. He was here in the Pachetyo meeting. The oldest man in Chiang Mai, I forgetting. Ajahn, he has been to India when Nehru was there. I forget his name. Kausik Song, are you command Kausik Song? Yang you, may I chant Karuna?
anyhow, the name is not important. Important is the idea. He said this is India who has to take care of Rana. He has to help. So I took this word back home and then he learned and then he has come here finally to sign the agreement. So this is one more thing I want to add. This is the beginning of new creation. This is all told you. Training program, Pali language program, training of the preservation, conservation, script learning, many things can go together. So these are the beginning of a new era, and I am sure you all will be part of this. Let us preserve Lana culture, Lana Haryana. With these words, I just conclude and offer my sincere gratitude to Rector in Ayutthaya yesterday, our Vice Rector Academic in the National Fair Academic, and Mahadong Chan. I heard he got COVID. He's not well today, so he is not here. So with these words, I am very very happy. ขอบคุณท่านอาจารย์นวรชีพรู้จักนะครับแล้วผมกับอาจารย์ประจันจะว่าไปก็เป็นคนรู้จักกันไม่มากไม่น้อยน่าจะเกือบ40 ปีผมไปเรียนที่เดลีตอนนั้นนะครับแล้วก็ท่านเป็นนักศึกษาหนุ่มรุ่นเดียวกับท่านเจ้าคุณดินสอนที่เป็นเลขาของหลวงพ่อเจ้าคุณก็สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปออกบรรลุโตกำลังเรียนที่อยู่ผมไปเรียนหลวงพ่อบุญนะครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์นวรชีพคือไกด์คนโน้นที่นี่นะครับผมก็ทูแค่ไขในที่สุดก็เรียนจบมาจนได้นะครับสำคัญที่สุดก็คือเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นประชุมเรียกว่าเป็นเรื่องของไทยThai ศึกษาของท่านโซลไทยสตัดดี้at the time the program is held in Chiang Mai in Lotus Function Camp on the elevator. I saw him accidentally. We didn't see him for a long time. When I saw him, Ajahn Amarashit, he cannot recognize me at the time. I was Monkey Delhi University. But now I this your body. I joined my university at the time. But I graced him. He's surprised. He was surprised. So and same goes me also. He thinks about how to do our work for our land and our heritage. And we got from myself. อาจารย์นวรชีพท่านก็เป็นผู้ที่ผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับผ่านทางด้านส่วนนี้แล้วก็ผ่านทางด้านโปรเฟสเซอร์สัจธานุทัยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยการที่เอาเครื่องมือเครื่องไม้มาตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องถ่ายเอกสารไม่ใช่คำว่าโฟโต้คอปปี้เพราะว่ามันเป็นมากกว่านั้นกระบวนการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการมันจะต้องรู้จักวิธีเหมือนว่ามีโปรแกรมอาจจะต้องมีการเทรนคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่มาทำงานต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมนูสคริปต์ที่มีอยู่ในที่ต่างๆอาจารย์บาลีเองตอนนี้ทำงานที่มูลนิธิมหามหาภูมิราชวิทยาลัยนะครับก็ติดต่อมาในส่วนที่นี่นะครับก็มีท่านที่ทำมาเกี่ยวกับเมนูสคริปต์อยู่หลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่นครที่ด้านหลังนะครับก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้รับความช่วยเหลือจากสถาบันที่ใหญ่ที่สุดมีที่คนทางด้านความคิดความเชื่อและศาสนามากที่สุดในแถบนี้ก็คือจากศูนย์วิราคันธีหรือในชั้นนครศรีธรรมราชถ้าจะไปดูการอนุรักษ์รักษาคัมภีร์ผมไม่ได้ไปที่ลอนดอนนะแต่ว่าผมเห็นที่นี่แล้วนี่ผมขึ้นตึกไม่ใช่ตึกเดียวนะครับในการรักษาคัมภีร์ตึก5 ชั้นแล้วก็มีอยู่3 ตึกใหญ่ๆทุกห้องนั้นมีเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดในการทำงานและทำงานอย่างเป็นระบบภายใต้การดูแลของท่าน
ท่านไดเรคเตอร์ท่านผู้บริการสัจจานันทธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตในแง่ของงบประมาณตรงนี้เนี่ยนะครับในแง่ของแมชชีนในแง่ของการส่งคนมานั้นทางอินเดียก็เป็นผู้ที่จะได้ดูแลนะครับแบ็กเก็ตต่างๆแต่สิ่งที่เราจะได้ทำของเราเองก็คือเราต้องเตรียมคนของเราตั้งแต่ท่านผอ.นะครับว่าสถานที่เราจะตั้งที่ไหนได้ทราบเมื่อวาน yesterday I heard that it's about the machine will come in July something like that if it is available so we have to prepare the place for that time. It's already ordered and on the way. โอเคเมื่อมาเราก็อาจจะต้องเตรียมพื้นที่ไว้นะครับว่าทำที่ไหนในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่เราได้เข้ามาทำงานร่วมกันท่านอาจารย์พิรมยังจำบรรยากาศที่คุยกันในวันนั้นได้อยู่นะเชิญท่านอาจารย์พิรมสักหน่อยครับเชิญครับ อย่างที่ลงจะมีอะไรคุยค เพ รับ ราะว่าอาจารย์พิรมก็ แต่หลังจากที่นั้นเราก็จะให้อนุญาตให้ทางออนไลน์เนาะทางราชภัฏสถาบันราชภัฏอะไรที่อยากจะถามเกี่ยวกับการทำเมนูสคริปต์นี้ก็สามารถที่จะถามมาได้โดยให้อาจารย์ดร.วิสิทธิ์เป็นผู้ถามให้ก็ได้ครับอาจารย์เจริญพรอาจารย์พิรม กับกราบนมัสการท่านผอ.ที่เคารพแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆบุคลากรของมจร.สมัยที่ผมได้เป็นผู้ช่วยราชการบดีฝ่ายวิชาการก็ท่านอาจารย์ท่านมานะครับแล้วก็พาไปดูหลายวัดนะครับพาไปดูหลายวัดด้วยกันเกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิลนะครับก็คิดว่ามันหายไปแล้วเพราะว่าพอดีไปพักหนึ่งครับแต่กราบมาอีกเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับดีใจมากเพราะว่ามันจะเป็นชีวิตลมหายใจของมจร.วิเทศเชียงใหม่ของพวกเรานะครับถ้าหากว่าทำได้อย่างที่เราได้ฟังกันทุกคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยทุกสถาบันเนี่ยจะมาดูงานมาดูงานของเรานี่แหละครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆนะครับแล้วเป็นผลงานชิ้นโบแดงด้วยนะผมอยากให้ท่านผู้บริหารแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับได้ให้ความสนใจนะครับนี่คือเขาเรียกว่าอะไรลมหายใจเนาะอาจจะเป็นลมหายใจจะเป็นชีวิตชีวาที่จะรื้อฟื้นนะความรู้ที่เรามีอยู่ในอดีตเนี่ยซึ่งยังทันสมัยอยู่เสมอแล้วเขาก็แสวงหากันนะครับแต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้ในประเทศไทยต้องไปหาที่ประเทศอินเดียครับนะแล้วก็ขอบคุณมากครับบรรยากาศดีมากวันนี้ท่านผู้บริหารระดับสูงของอินเดียนะครับก็มาที่นี่แล้วก็พวกเราก็ยกภูมิใจนะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับในห้องออนไลน์ทางสถาบันท่านไหนอยากจะสอบถามอะไรไหมครับทางในออนไลน์อยากจะเสนอแนะอะไรหรือเปล่าครับในห้องออนไลน์อาจารย์หลายท่านจากสถาบันราชภัฏมช.หลายอาจารย์อยากจะมีอะไรสอบถามทางตัวแทนจากอินเดียหรือเปล่ากันดิเลกมีอะไรไหมครับนมัสการครับผมก็ไม่มีอะไรสอบถามครับรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีเครือข่ายที่เราจะได้ทำงานร่วมกันเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ทำงานเรื่องของการอนุรักษ์ตามความรู้ความสามารถของเราแต่ว่าเราก็อาจจะยังไม่เป็นระบบแบบวิชาการหรือว่าเป็นระบบสากลถ้าเกิดเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากทางอินเดียที่เขาทำงานมาก่อนก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราที่ทำงานในเชียงใหม่ในภาคเหนือครับผมขอบคุณครับ This gentleman belong to Rajabhat University. He worked for Rana Research University. Nowadays I thought that he will be director for this project in Rajabhat University. อาจารย์ดิเรกอิจันนะครับ he said that he is very happy to hear about this project because we are waiting to do maybe in the family we just partially work but not get together but
since we got this MOU and then here is by your institution, we can do when we can take care of our missions to accomplish what is purpose. มีคนอื่นอีกไหมครับ อาจารย์อะไรนะผู้หญิงไม่เกี่ยว อาจารย์อภิรดีที่ อาจารย์อภิรดียังอยู่ไหมครับ อยู่ค่ะ อาจารย์มีอะไรเสนอแนะอยากจะคุยด้วยครับเจริญพร นมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อภิรดีจากโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็โดยปกติก็จะทำงานอยู่ที่คลังข้อมูลจารึกล้านนาค่ะ ก็อันนี้ก็ไม่มีคำถามนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้เทคโนโลยีแล้วก็วิธีการทำงานต่างๆ จากทางอินเดียค่ะ แล้วก็ยินดีถ้าเกิดในอนาคตจะสามารถช่วยเหลืออะไรในโครงการนี้ได้อะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much for your question. This project is not limited to city of Chiang Mai. This belongs to everyone in Lana. Whether you are from Lampang or from Phra or Nam, all of you are welcome to bring your manuscript and digitize and get history back to your Lana. So I am inviting you to be here and help each other because many Lana script language meaning is different from Central Thai. We have to preserve the Lana language also, the script also. Today, very few young people in Lana know how to write Lana script. This will be revival of Lana script and saving the old manuscript together. So most welcome to come and join together, and training will be given by us here for them under the leadership of you and you. This is my submission. So อาจารย์อมรชีวะ This อาจารย์ดิเรก Dr. Direk Inchan and Apiradi, Dr. Apiradi also. We have signed MOU together concerning about program in this country. So whenever we got these opportunities, we colleagues will come and train all of them, learn how to do that. Or the north part in Thailand, not only for in the north part. Maybe we expand to some the other area in our country. I want to inform you that now they are working for 100 years more than the foundations of Soviet Sankara to preserve the manuscript, but it's going on now. I think that it's a project also we the first project to start. After we have this machine and we have technology and we got trainers from your staff, then we can start forwarding. In this time also we have colleagues, many manuscripts in many places. In the front of the Ajahn Somai painting, Ajahn Apiradi was training that I was there. We keep them in the front of the for like a microfilm, and then we try to digitize from microfilm to digitizations in this way. But nowadays, whatever we perform in those days, because of the very low technology, whenever we take a photo, we cannot change it. Sometimes some files we cannot read. So maybe in this day we have to reuse and take the new picture for this digitize and change. We cannot touch totally for the former technology, but anyhow we got that one. We continue for that, but anyhow something that lost we can. Yeah, we still in this area. So in Chiang Mai University, maybe in Ratchapat University, I pray
very what to say homage to my guest, my professor, Dr. Anatol Penny. Dr. Anatol Penny also he very experts in preserving this manuscript. It is so I'm informed that we have very colleague. Ajahn Dilek also is the pupil, the students of Ajahn Anatol Penny in Rajabhat University, and Kun Apiradi also students of Ajahn Hatfield and the CEO of Social Institutes of Research at Chapman University. And behind there, Ajahn Nakhon, he is the center for Lana, Kali Moradok Lana,ภาษา language and literature in Lana. He is here. Okay, Professor, please. I just wanted to add that since this will be a center where we are going to train people and establish the unit as the scanning unit and digitization unit, I'll also explore the possibility of establishing a manuscript conservation center and manuscript resource center here in this university. I will have to explore whether I can do it outside India. If it is permissible, we will definitely establish a center here within this premises of this university, run by your own people, so that this becomes a resource center for the manuscript treasures available in other institutions, as you rightly said, and then you can take care of those manuscripts, the manuscript resource center. So that is one possibility which we need to explore, and I'm sure that there will be some way so that we can make this institution as the manuscript resource center. That is an important thing, and I think this is going to help all these institutions who are nearby. I'll also read out the timetable which was there with me, and I thought that itself, So delivery of equipment material at installation site is by 30th of June. Then setting up of lab by 4th of July. Then training of documentation, conservation and digitization teams. So we will have 3 different teams. 3 teams will train different people for different works. So this will carry on from 5th of July to 15th of July. And then you have to engage 5 people for documentation, 5 people for conservation, and 5 people for digitization. You have to sort of identify 5-member team for each of these, so that those people can be trained by our people who would come here. And the space, as we have Professor Jha might have told you about the space and everything. So we want to hand over the complete lab with trained people by 15th of July. So that is our commitment. So that is how our members, 10-member team headed by director then will visit Thailand from 1st to 15th of July for setting up conservation and digitization lab at Chiang Mai in Thailand, extending training on cataloging, conservation, digitization to the concerned teams at your university. So this is the timetable which we have designed. And if we go by this timetable by 15th of July, we should be ready with the lab and training. Is it good if you have for some copy of that timetable? Okay. This our responsibility is give to Vice Director of Academic Affairs, Vadika Tipanakon, and Panakon and Dr. Visit Kosupo do this work, and we have to follow the timetable, like you are saying. Any question? Anyone have to ask? ท่านที่บรรณกรพูดอะไรไหมเอาหน่อยท่านละครจะคุยแล้วนะครับก็ขอนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารทุกรูปนะครับขอเจริญพรผู้บริหารและก็บุคลากรและก็ผู้เข้าร่วม
ฟังการบรรยายนะครับโดยหลักการที่เราได้ฟังมาแล้วก็จนถึงการลงนาม MOU เราก็เห็นมีหลักการร่วมกันนะครับในการที่จะทำการสำรวจจัดเก็บอนุรักษ์เอกสารโบราณล้านนาร่วมกันนะครับทีนี้ในส่วนของอาตมาอยากจะปรึกษาหารือเชิงสอบถามด้วยเนาะในอยู่สองเรื่องนะครับคือเรื่องที่หนึ่งก็คือการดำเนินงานของทางอินเดียที่จะมาสำรวจอนุรักษ์เนี่ยเราจะมีแผนดำเนินการเมื่อไหร่อย่างไรเนาะว่าจะเอาเครื่องมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เราจะตั้งเป็นคณะกรรมการทีมงานหรือคณะทำงานอย่างไรนะครับเราจะมีที่ปรึกษามีองค์กรร่วมมีบุคลากรอย่างไรมีโครงสร้างอย่างไรในส่วนนี้เราจะมีการพบปะพูดคุยกันอีกเมื่อไหร่อยากจะเห็นแผนกำเนินงานอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณเนื่องจากการจัดทำในส่วนของการอนุรักษ์จะเก็บข้อมูลเนี่ยลงพื้นที่เรามีค่าใช้จ่ายมีการปรับปรุงห้องเพื่อที่จะจัดเก็บรักษาเครื่องถ่ายดิจิตอลให้คงสภาพดีเหมาะสมเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับในเรื่องของงบประมาณว่าทางอินเดียจะมีซัพพอร์ตให้เราไหมหรือว่าเราจะต้องหาเองต้องทำโครงการใหม่หรือยังไงนะครับมีอยู่สองเรื่องนะครับคือแผนดำเนินการกับแผนงบประมาณอยากจะสอบถามตรงนี้ So we're going to translate his question. Dr. Prat Nakhon is one of the staff that work with Ajahn Prabhu Suthon Prasane. He passed away at the beginning with a general visit. So his question number one, he would like to know that after our MOU, then when the machine will come to Thailand and how long that we can start our project to run the project, number one. And question number two, he mentioned that, by the way, with this project, about the budget, the money that we're going to support the program to keep moving on, because after we receive the machine from India, then we need money to install, we need money to build the place, the area for that. And then that should be some amount of the budget that we're going to run together. So we asked that by this, we are going to buy Mahajula, we're going to find the money budget by ourselves or any other support from India. Yes. So about the timetable I have read already. I'm going to give you a copy which gives you the details when the machine will come, when the training will take place, when everything is installed and people are trained. So by 15th of July, we should complete the training and installation of the machine. As of now, the company has assured you that machine would be installed here by 30th of June. That is the date which they have given. I have read the timetable. I am going to give you the timetable.
So it is as per their version, we are going to get the machine by 30th of June. And our people would come here on 1st of July. They will do the installation with the company people, so that there is no problem as far as the installation is concerned. Because when the new machine comes, it is the duty of the company to install the machine, so that they will see that it functions properly. This is number one. Number two is that as per our MOU, we will train the people. People who are being trained will definitely run the machine. People who are being trained definitely are your own people. They may be your students, they may be your employees. So we need not to incur any special amount to engage people for that. It is within the institution we have to train, because that is the purpose of capacity building. If we do not build the capacity within the institution, then again it becomes the botheration for the institution. Third thing is that there are practically no operational costs for the machine. If there are any, machine is under warranty for certain period, which will be taken care of the company. And after that also, we are there to support if there is any technical fault or glitch there in the machine or there is any technology. Human resource definitely has to be provided by our institution. That is number two. Number three, whatever are the deliverables, like the digitized version and the original manuscript remains with your institution. The cost of conservation is also very minimal because we believe in preventive conservation, that too through natural resources, not through chemical resources or artificial resources. So that is minimal. It is only the matter of technique which we adopt. Number four is that even if over and above we need to engage someone, I have told that I am going to explore the possibility of establishing manuscript resource center here or manuscript conservation center here. So if we establish a manuscript resource center or manuscript conservation center here, there is provision of providing some kind of a financial support to the institution which does this. So that will be taken care of. But that is part two. Part one is the basic operational part of the MOU, which is training the people, establishing the machine, and building the capacity within the institution to start the process. Who knows, maybe after say 6 months, you have full grown capacity within your own institution and you start doing training to the others. So then we are not incurring any expenses. And our objective is to do that only. So that we can also take care of the manuscripts which are available in nearby institutions within this area. So that's the project. So with minimum financial intervention, I repeat, we want to yield the maximum result, so that things become self-sustained. And that's it. I just want to add what he has said very correctly. When we have sanctioned budget from Government of India to buy this machine, he did not buy the machine only. He buy extra payment money for any technical problem to repair. So it will be no problem for repair cost on the Mahashula. Okay, so don't worry about that. Secondly, what he said to you, that the technology of conservation and also preservation, as you say, in many European countries, advanced countries, they follow the technology of chemical, and then you have to buy that chemical from Bangladesh. Very expensive. More than expensive, they are against ecology and environment. Chanfisit, when he came, he saw they use some material made production by nature, from plant, from tree, and those plant, those trees are available in Chiang Mai. I don't open the secret now. I open when the thing comes. He has seen by his own eye. So maybe you have samurai baht, 300 baht like that production. And I'm sure that money can be there here in March. So it's very user-friendly protection by insurance. Care is there. And he already announced the planning to next stage to make a resource center. If I'm not wrong, this will be the first unique resource center for manuscript in entire ASEAN. They don't have any in ASEAN.
So look for beautiful future together. Thank you. ครับขออนุญาตสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในเบื้องต้นที่ท่านอาจารย์นครถามก็คือจะเซตกลุ่มกันยังไงทางอินเดียบอกว่าเครื่องยนต์กลไกนั้นจะขึ้นเครื่องบินมาถึงเมืองไทยไม่เกินวันที่30 จูนไม่เกินนะครับประมาณมิถุนาจูนนะครับหลังจากนั้นคือ15 จุลายนะครับก็ before that สตาฟจากอินเดียนะครับซึ่งจะมาให้การอบรมอยู่ใน3 โปรแกรมเรื่องของการใช้เครื่องมือเรื่องการอนุรักษ์เรื่องของการทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ขอให้เราได้เตรียมอาจารย์นครเราจะต้องเตรียมเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีนะครับอย่างละกลุ่มก็ได้5 ท่านละ5 กลุ่ม5 เรื่องเพื่อเทรนนะครับการเทรนการฝึกอย่างนี้ของเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่เจ้าหน้าที่เขาบ้างแต่ว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่อินเดียมานั้นเขาได้รับงบประมาณจากรัฐบาลอินเดียมาให้การช่วยเหลือกับพวกเรานะครับเราอย่างเดียวก็คืออาจจะได้ถวายข้าวถวายน้ำเขาบ้างนะครับ accommodation บางอย่างในประชุมต้นในฐานะเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าบัดเจ็ตทุกอย่างนั้นนะครับมาจากอินเดียอันนี้มองในแง่ของการให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นเมื่อเทรนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือฝึกเพื่อที่พวกเราจะได้เป็นเอ็กซ์เพรสในการเทรนคนอื่นเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องการที่ท่านอาจารย์ถามเราจะต้องตั้งกลุ่มตั้งรายหมาย MOU ที่เรามีกับเพื่อนพี่น้องเราอาจารย์ต้องการแต่อาจารย์ดีเลกก็ตามแต่คุณพิรดีก็ตามว่ามีใครบ้างในการที่จะมาทำงานร่วมกันตรงนี้แล้วมาฝึกด้วยกันการฝึกด้วยกันตรงนี้มันเป็นประโยชน์นะครับมันเป็นประโยชน์ตรงไหนครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมจร.เชียงใหม่เราจะเป็นเจ้าภาพกันนะครับทางท่านที่เป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มีการฝึกเป็นเบื้องต้นอย่างที่พูดเนี่ยเท่ากับว่าเข้ามาทำอะไรครับเข้ามาติดปีกให้เราท่านอาจารย์นครนะครับเข้ามาติดปีกให้เราพอเข้ามาติดปีกให้เราพวกเนี่ยในอนาคตส่วนการที่จะไปขายยังไงหรือใครเก็บยังไงพวกเนี่ยองค์กรเราที่มีอยู่เช่นอย่างไรราชภัฏก็ดีหรือว่าที่ในวัดต่างๆก็ดีก็สามารถที่จะมาใช้โปรแกรมนี้หรือเราอาจจะให้พูดง่ายก็คือว่าเราใช้องค์กรเครือข่ายเราในการทำงานร่วมกันก็แต่ละฝ่ายก็อาจจะต้องมีบัดเจ็ตเป็นของตัวเองในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็ในส่วนที่เราคิดในการจะทำศูนย์อนุรักษ์คำพิเวลาศิริมังคลาจารย์ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราตีคลิปจริงเนี่ยผมคิดว่านะครับท่านอาจารย์งานนี้เป็นงานใหญ่แล้วเราสามารถที่จะมีบัดเจ็ตในการทำงานตอนต้นขอให้ได้เทคโนโลยีได้วิธีการมาแล้วเราก็รีเสิร์ชให้เห็นนะครับอย่างที่ท่านโปรเฟสเซอร์โจชีท่านพูดถึงมาก็คือว่าท่านจะมาเทรนให้ทุกอย่างบัดเจ็ตในเบื้องต้นไม่ต้องกังวลรัฐบาลอินเดียดูแลหมดเพียงแต่ว่าเราเตรียมคนของเราไว้3 กลุ่มละ5 คนแล้วฝึกจริงๆนะครับฝึกจริงๆถ้ายังไม่เก่งนะครับก็อาจจะต้องมีการฝึกต่อประมาณไปนี่คือที่ไปที่มาเพราะฉะนั้นการที่จะตั้งทีมตั้งทำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เมื่อกี้ท่านผอ.วิชาการท่านก็ได้มอบหมายนะครับแล้วท่านอาจารย์ที่นครท่านอาจารย์นครนะครับแล้วก็พวกเราคิดดูว่าเจ้าหน้าที่ของเราที่เป็นฝ่ายเทคโนโลยีมีผู้ใดบ้างนะครับที่จะมารับงานแล้วก็ต้องนึกถึงยังเจเนอเรชันคนหนุ่มๆที่อาจจะต้องมารับภาระงานต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันผมก็ขออนุญาตสรุปประมาณนี้ครับเรื่องงบประมาณในเบื้องต้นอินเดียดูแลแต่งบประมาณส่วนเรานั้นเราก็คงจะต้องตั้งเอาไว้นะครับว่างานเมื่อเรามีคนเป็นแล้วเนี่ยเราจะไปทำยังไงในโอกาสหาเงินจากอื่นมันเป็นเยอะทันแทนเรื่องการโปรเจกต์วิจัยนะครับเพราะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่าได้โค้ชระดับโลกมาเทรนนะครับแล้วก็นักกีฬาก็ต้องไปค้าแข่งเองบ้างผมแชร์เล่นเฉยๆนะครับผมคิดว่าเรามีทิศทางของเราตรงนี้อยู่ขอบคุณอาจารย์นครนะครับอาจารย์ก็ขอเสริมนิดหนึ่งในประเด็นตรงนี้ที่เรา
ตัวโครงการที่เราได้ทำจะทำต่อจากตัว MOU ที่น้องเกียรติพระครูสุนทรได้เซตไว้25 ล้านวันที่ผมโชว์ให้ดูแล้วก็คือหมายความว่าใน3 ปีตาม MOU ที่เราทำงานเนี่ยเราจะมีงานวิจัยหรือว่า research ในนี้เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าท่านอาจารย์นครเรามีเครือข่ายของอาจารย์นดิเรกนะครับจากราชภัฏแล้วก็อาจารย์พิรดีจากมช.เพราะฉะนั้นทั้ง3 ส่วนงานทั้ง3 สถาบันเนี่ยเราน่าจะมีเรื่องของ research ที่ทำร่วมกันแล้วก็มีเป็นทีมงานในการโคเพราะว่าอย่างที่อาจารย์สุชานันทะได้กล่าวไว้ก็คือว่าเราตรงนี้จะเซตเป็นเซ็นเตอร์เป็นศูนย์ของเอเชียมาที่นี่ไม่เฉพาะมหาลัยมจรเท่านั้นแต่ว่าอาจจะเป็นมชที่ไหนก็ได้ที่สามารถที่จะมาใช้ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของงบประมาณเมื่อกี้อาจารย์เขาก็ได้บอกว่าเขาจะสนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการดูแลระบบมีอะไรเสียแต่ถ้าอะไรมันเป็นเรื่องของหัวหมึกหรืออะไรก็ตามที่เราสามารถใช้แล้วมันพังเนี่ยทางเชียงใหม่สามารถที่จะหาได้ซึ่งราคาจะถูกกว่าต่างประเทศก็จะสนับสนุนงบประมาณเบื้องต้นในการดูแลระบบแล้วก็มีงบประมาณบางส่วนที่มาสนับสนุนอยู่เพราะนอกนั้นฝั่งของเราก็อย่างที่อาจารย์พิสิทธิ์ได้กล่าวไปตอนนี้ now we have only 50 minutes today we're going to survey the place that which area it will be good for installation of the machine for this digital master. We still have 10 minutes. So now may I invite Professor Dr. Prak Siri Priyapiyanusa. He is one of the assistants vice rectors of Chiang Mai in academics affairs to give thank you to our professor from India. So please. On behalf of Pravitmon Muni, the Vice Rector, Mahachuralongkorn Rachavidyalaya, Chiang Mai campus, I would like to thank both of you, especially for the Indian government who support the Mahachuralongkorn Rachavidyalaya with MCU campus for sign MOU. This will be helpful not for MCU Chiang Mai campus, but for the Sangha in Thailand and the Chiang Mai province, especially for the history of Lana. This is important for us. That's why I would like to big thank for both of you, Ajahn Professor Dr. Joshi and our close friend, Professor Dr. Amonchip Rocham ซึ่งเราทุกท่านได้รู้จักท่านทั้งสองบางคนก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่30 ปีบางท่านก็รู้จักมาระยะสั้นซึ่งวันนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเทศเชียงใหม่ของเราก็นับว่าโชคดีดังที่ท่านอาจารย์พิสิทธิ์โคสุโภได้สรุปและก็เราทุกท่านได้เข้าใจร่วมกันก็ขอขอบคุณทั้งวิทยาเขตของเราด้วย I would like to thank our staff also, especially Dr. Pisik Kospo and staff
They are work hard for at least 2 years for this work. Depend on crisis of virus corona-19. That's why we postpone for many times. At least it's very happy ending today. Thank you very much for both of you and especially for Indian government also. Thank you very much for our staff, MCU Chiang Mai campus staff, everybody. Thank you. Next, we're going to present second gift to Professor Dr. Sasisha Nanda and Professor Dr. Amarajit Roshan. So please. Professor is my concern about music. For your wife. My wife. I should say. I need. Well, your children. I don't know. Not to me, and this boy. Not for you. Father, For your wife. อันนี้ประชุม we present, then we're going to have a group photo before we check the launch. See your name here. But the new is coming. This is Do you send the director พอเราถ่ายรูปรูปโฟโต้ the Thai king? นี่ถ่ายรูปเพราะว่าท่านอาจารย์Okay, thank you very much. Thank you very much, Professor Dr. Sasisha Nanda Sushi. We have to check Remember, especially CA from India, as well as Professor Dr. Amarajit Roshan, General Secretary ICCS from India. Go forward, please. Come. And by the way, I would like to give a big thanks to our guests from India, as well as the Indian governments that always support us and support all this project for MCU. ได้รูปแล้วครับ Okay, the next we're going to invite all of you to join together for a group photo before having to have a lunch. ถ่ายด้วยกันถ่ายรูปเอาของก่อนเราชิมนะแล้วมาชิมก็อ่านเลยมาละคนเริ่มจากตะโกนท่านมาพูดมาเชิญท่านน้องสมมติเป็นคนที่ต้องอันนี้1 minute Yes, okay. 30 นาที For mask first. Okay, remove the mask. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Remove. ตั้งกล้องใหญ่แล้วก็ให้ไทยที่ใส่แมสในกำแล้วก็จะตัดแมสใส่แมสกันนะครับ 1, 2.
เพราะเมื่อวานนี้ลงข่าวก็เป็น Finally,